つまりその星は皆、父の中にまるで細かに浮かんでいる私湯の玉にも当たるのです。そんなら何がその川の水に当たるかと言いますと、それは真空という光をある速さで伝えるもので、太陽や地球もやっぱりその中に浮かんでいるのです。つまり、In other words, その、that, 星、star, は、topic marker, 皆、all. The whole phrase means, in other words, all those stars. 父、Milk, の、of, 中、inside, に、in, まるで、just like, 細か、finely, に、adverbial particle, 浮かんでいる、floating, 私湯、fat, の、of, 玉、globule, に、 to, も、also, 当たる、corresponds, の、to, です。it is. So altogether it translates to. It corresponds to a globule of fat floating finely in milk. そんなら、If so, 何が、what, その、that, 川の、rivers, 水に、water to, 当たるかと、corresponds to, 言いますと、say. So altogether it means. If so, what corresponds to the water of that river? それは、It is, 真空、vacuum, という、called, 光、light, を、object marking particle, ある、a certain, 速さ、speed, で、at, 伝える、transmit, もの、thing, で、is. So the whole thing means. It is something that transmits light called vacuum at a certain speed. 太陽、The sun, や、and, 地球、the earth, も、also, やっぱり、 after all, その、it, 中、 inside, に、 in, 浮かんで、 floating, いる、 are, の、 particle indicating explanation, です。is. The whole thing translates to. The sun and the earth are also floating in it after all. つまりは私どもも天の川の水の中に住んでいるわけです。そしてその天の川の水の中から四方を見ると、ちょうど水が深いほど青く見えるように、天の川の底の深く遠いところほど星がたくさん集まって見え従って白くぼんやり見えるのです。この模型をご覧なさい。つまり、In other words, は、topic marker, 私ども、we, us, も、also, 天の川、Milky Way, の、of, 水、 water, の、 of, 中、 inside, に、 in, 住んで、 live, いる、 are, わけ、 reason, です。is. The whole phrase means. In other words, we also live in the waters of the Milky Way. そして、And, その、 that, 天の川、 Milky Way, の、 of, 水、 water, の、 of, 中、 inside, から、 from, 四方、 around, all directions, を、 object particle, 見る、 to look, と、 when. So altogether it translates to. And when you look around from within the water of the Milky Way. ちょうど、 Just, exactly, 水、 water, が、 subject particle, 深い、 deep, ほど、 extent, to the degree, 青く、 bluer, 見える、 to appear, look, ように、 as, if. So the whole thing means. Just like how water looks bluer the deeper it is. 天、 Heaven, sky, の、 of, 川、 river, の、 of, 底、 bottom, の、 of, 深く、
deeply, 遠い、 far, ところ、 place, ほど、 extent, 星、 star, が、 subject marker, たくさん、 many, 集まって、 gather, 見え、 appear, 従って、 therefore. The whole phrase translates to, therefore, the deeper and farther away you look at the bottom of the Milky Way from the water, just as the water looks bluer the deeper it is, the more stars gather and appear, so they look white and hazy. 白く、 White, ぼんやり、 hazy, 見える、 to look, の、 indicates explanation or reason, です。 is. The whole thing translates to, it looks white and hazy. この、 This, 模型、 model, を、 object marking particle, ご覧なさい。 please look. So altogether it means, please look at this model. 先生は中にたくさん光る砂の粒の入った大きな両面の凸レンズを指しました。先生 Teacher, は topic marker, 中に inside, たくさん many, 光る shining, 砂 sand, の of, 粒 grains, の of, 入った entered, 大きな large. So altogether it means, the teacher pointed to a large convex lens with many shining grains of sand inside. 両面 Both sides, の of, 凸 convex, レンズ lens, を object marking particle, 指しました。 pointed. So the whole thing means, pointed at a large biconvex lens. 天の川の形はちょうどこんななのです。このいちいちの光る粒がみんな私どもの太陽と同じように自分で光っている星だと考えます。私どもの太陽がこのほぼ中頃にあって地球がそのすぐ近くにあるとします。天 Heaven, sky, の of, 川 river, の of, 形 shape, は topic marker, ちょうど just, exactly, こんな like this, な is, の of, です。 is. So altogether it translates to, the shape of the Milky Way is just like this. この This, いちいちの each, 光る shining, 粒 grain, が subject marker, みんな all, 私どもの are, 太陽 sun, と and, 同じ same, ように just like. The whole phrase translates to, I think each shining grain in this is a star that shines on its own just like our sun. 自分 Oneself, で by, 光って shining, いる to be, 星 star, だ is, と as, 考えます。 think. The whole thing translates to, I think of them as stars that shine by themselves. 私ども We, us, の of, 太陽 sun, が subject marker, この this, ほぼ approximately, 中頃 middle, に at, in, あって being, located. So the whole thing means, our sun is located near the middle of this approximately. 地球 Earth, が subject marker, その that, すぐ immediately, 近く nearby, に to, ある to be, と that, します。 assume. The whole phrase means, Earth is assumed to be very close by. 皆さんは夜にこの真ん中に立ってこのレンズの中を見回すとしてご覧なさい。
こっちの方はレンズが薄いのでわずかの光る粒すなわち星しか見えないのでしょう。皆さん Everyone. は Topic marker. 夜 Night. に At. この This. 真ん中 Middle. に In. 立って Standing. The whole phrase translates to Everyone stands in the middle at night. この This. レンズ Lens. の Of. 中 Inside. を Object marking particle. 見回す Look around. として As. ごらんなさい Please look. So the whole thing means Please look around inside this lens. こっち This side. の Of. 方 Direction. は Topic marker. レンズ Lens. が Subject marker. 薄い Thin. ので Since. わずか Only a few. の Of. 光る Shining. 粒 Particles. すなわち Namely. 星 Stars. So altogether it means On this side, since the lens is thin, only a few shining particles, namely stars, can be seen. しか Only. 見えない Can't be seen. のでしょう I wonder. The whole thing translates to Only can be seen, I wonder.